Бисмиллахир-рахманир-рахим. Тахана вай университет Илсхан-Юртара шайхи цӀарах йолу, Дала къайлетавелла цунна, ректор волу шайх Ӏабдуррахьим вина де ду. Ӏабдуррахьима вайна массарна дукха везаш, дуккха шераш цхьаьна болх беш, шегара хаза долу гӀиллакх, оьздангалла, хаза Ӏабе ца йолчу оццо массарна дукха везаш, хаза цхьаьна болх беш долу. Цундела тхуна и винчу денца декъалвала лаьа. Дала тахана санна иза беркате а волуш, вай махкана пайдехь а волуш, Дала ирсе дахар хуьлуьйтийла цунна. Дала вай массеран тӀаьхье беркате йойла. Валхьамдулиллахи роббил Ӏаламин. Лераме Ӏабдуррахьим-Хьаьжа, Дала декъалвойла хьо дуьненахь а, эхартахь а. Ӏабдуррахьим-Хьаьжа, аса даггара декъалво сайн цӀарах, вай хьехархойн коллективан цӀарах, Дала могуш, маьрша, ирсе дахар хуьлуьйтийла хьан, Дала дуккха шерашкахь ваха тхуна, хьо везачарна, хьайна безачарна Дала ма эшавойла, Дала тӀаьхье беркате йолуш хуьлуьйтийла. Ӏабдуррахьим тхан дика накъост ву, дика бусулба ваша а ву. Массо а оьшучу хӀуманна тӀехь диканехь а, вонехь а тхуна массо а хенахь накъосталла дина а ву. Дала декъалвойла хьо, Ӏабдуррахьим. Дала могушалла лойла хьуна. Хьан йисинчу хенахь кхин цхьанне вон ца гуш, безачеран, бевзачеран, хьайн доьзал ирсе дахар хуьлийла хьан. Дала декъалвойла хьо, хьо тхуна латта а войла хьо массо а хенахь.